descubrí. Tak díka, jak já zase jdu, no. No, to je možné, no. Teď už já bych šel, počkej. Před hodinou. Včera 16.32. A před hodinou? Tady nemám vůbec od sebe. No, zprávu jsem ti nepyslal, jsem ti posílal invitačku. A před hodinou jsem ti posílal. Jo, invitation do party 16.32 a invitation do, mám před hodinou. Nějaké divné. Počkej, ne. Já bych šel. No, nevadí. Dám ještě jeden zápas taky for fun, že ty si dáš druhou stranu, než si to vyzkoušáš? Klidně. Tak si daj, no. Pojď. Takhle ostačí, jo. Možno keď to bude for fun, tak se už budeš cítit taky více uvolněnější. Ano. Tak to takhle vyhraju. No však to je možné. Všecko je možné, čo ani nemožné, chápeš? Přesně tak. A tak ja si myslím, že sa to treba hrať v kľude. Nemám rád napríklad takých hráčov, ktorí prídu a začnú ťa stresovať, ty kokoza, rozprávať ti pičoviny len kvôli tomu proste, aby si, akože, vieš, aby ťa rozhodili, aby si zahrali svoju hru. Sa mi nepáči strašne. To je. Vieš, alebo tibagovať a takéto sračky, ty kokoz, detské, pubertálne, ty vole. Typu, nechcem nemenovať tých ľudí teraz, lebo. To máš teraz z opačnej strany, aby si povedal, že... Ty dvokup si jel, ale došiel nám. Došiel lapsam raz, jak sa hovorí. Čupíš, ty vole. Tak na tým rozmýšľam. Ja sa to zvedal. Trafil som ma, ale nie poriadne, ne? A ty gráta, víš, tam si niekde dodelá a hodí dobu. No ja som si nadskočil na neho, ja som vedel, že bude zastrieľaný tam. Čím to hráš? Blind Perdition, alebo čo to máš? Jo. Nemôžeš byť nervózny, proste
za každým, keď si pri tejto hre nervózny, tak sa ti hra úplne na piču. To bolo blízko. Teba chytil ten granát ešte aj tak ďaleko? Ja. Si nevidel nič? Ne. Čakujem, to je čudná dobra. Lebo niekoho napríklad, čo som s ním hral, tak chytilo ich tak trevor, že... To teraz sme nejakom červenom, ale... A už to zlepšilo. Včera to urobilo aj Jardovi, keď hral s tým. S Mablungom. Ako divne, ale... Čekám, že budu jasno, že jsem způsobem na ten. Schválně. Už máš tu prvý, to je 100%. Do hlavy, tak jsem se zabil. Prosím? Možná by se do hlavy, tak se zabil, ale já jsem šel do konce. A... To všechno do těla. Musíš být více agresivní, ty hraš tak hrozně pasivně, ty vole, že třeba musí ujebať asi kdo. Videla ti nohu. Co? Že ti videla nohu. Tak toto bylo nářez, no. To se asi mi hralo líbě, jak těme, ty vole. No.